EM hina toi ma, EM hina toi ma. Ene thola lai. Polling mai pipedet ke na. Committee atum dolo. Sitame alanglitum mane anur anu pen hang pen pi asonte nelitum kadokave ta neli ning samji. Sita non ason kevar mate rangtha oso chibuk kra atum e kolo ne aduk kedo. Rangtha rat kadokave. Nelitum ke bijuli bill. Jasemet pen ladak si kipi adim lo boho. Tangte kopi apotsi along kaprek pi krong lo? Ante ladak voting in charge ma lo? Mane la kecho kejun kelang abang in charge. Ante nangli ke pi lo ladak keron abang ma? Lang na cho. Tangte nanglitum pini ladak kipi kepajir along nangning sampon iklo ma? Pini ne neli ke, mane neli dak ron undang aliti. Kalite nanglitum kachodeng pon nangli ning samlo ma, ko-an longle? Longle lo, ning samselo. Longle tangte lake. Tengte lake chokche chet bor ki ke ni matha tengte mane arong arong pen an kevang ekdom kipi kithi mati. Ke la polling polling pen thangsi pinai apotlo la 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 pen nelitum ke toda ano, 8 baji pen bang ikjuilo. Na polling lo ante nangli ke? Neli ke Kohora. Oh, nangli ke? Jarong Pharpi Sem Pi asor. Oh, to choro. Oke, meeting dobang hote nanglitum Langlung ta pho. Langlung ta pho ik-e. Ajok nangpi bang. Ajok ta nangpi bang. Nelitum mane van ke, nelitum mane rong isi lo he. Amen ke? Amen ke, ne seta dak si do-ik lang dak lo ke yo. To, to, hala.